Moja žona bohužel njeje sebi serbšćinu přiswojiła, hačrunjež je wona to při započatku slubiła tež. Tak som sej ja dyrbjał stajnje za kóždu jednu nowu, jednu druhu serbskorěčnu žónski hłós pytać, kiž tež rady z tyma klankodźiwadłom chce a tež rady hraje. A tak som ja spočatnje, hdyž som ja 1987 som ja započał swobodnje dźěłać, som ja sebi jen dźěłarničkowy program zestajał, tež w serbskej rěči. A tu som ja tež wšudźom předstajał, tu som ja zawołał jako, haj, jako solist.